Okay, di dati kagundawa hindi nga ro dendenggan ti pa nakaibasa dati napadayawan na surat nga may kanbiag ita nga malem ngayon tito balakadan. Agapo kini Benson iti Hawaii nga napauluan iti. Adda iretok keng ka uncle. Sagudayan nga ro ti surat ni pagayam a Benson. Dear cousin. Sakbay man ngay nak ibinglay ti pakasarita kasinyo nga kahit kung pabalakadan kada kayo. Kablaawang kay man nga umuna itinaragsak nga aldawyo di tanemar si studio. Kasta pa ya kablaawak di iti padak nga dumdumngeg ken agbibuya ti deti nga programa nga magusgusto ak launay nga bibuyaen nang runa ket deti oras na iso ti pangalak ti turog no kwan bayat nga makichatchatak kadagiti gagayem ko dita Pilipinas. Bayat ti kaaddak dito'y Hawaii. Ilingid naklatan itinagan a Benson. Agtawenak iti 50 nga nasurok. Saan ko latan nga nakdakamaten ti eksakto nga tawen ko kasin. Angem na pigsaak pa'y. Hawaiano ko naman. Neruam itinadagsen nga trabahon. Ano pa'y no agtawen akon itinasurok a 50. Ngem kapigpigsak pa'y laeng. Makuna nga kabanbanwagak pa'y laeng. Kat saan kapaatiw kadigiti agtawen iti 30 nga nasurok o 40. Nakadanon nak dito'y Hawaii kaputi panangtawing kanyak. Day di muna nga sawak. Ngem dak sanggasat takalpasan iti sumagmamano nga tawen. Nga nagbalin akon nga citizen dito'y Hawaii. Nagdiborsyo kami kasinyong. Gagangay sa dito'y Hawaii di kasjayan nga no nauman dagiti agasawa ag-divorce dan. Ket kasta nga rod tinapasamak kanyak kasin. Kas ti may nga gayem ko diborsyado met. Ngamitilaeng kalabas nagasawa manen ket naalanan dito'y Hawaii. Kanayan ang nga paapalan. Katong galada kami trabaho. Ape nga kanayon nga naka-is-isim ka. Pare. Tilada magkay bagbagan parang Benson. Nagpaisumot parang Lando. Nadagsen ti trabaho tayo. Angin kasla. Kasla na pigsakalat ta. Kasla kanayon nga mayat ti gaganay gayang magtrabaho. Kasta nga talaga pare. No adda ti mga alaga king kang asawa. Ha? Siyempre. Ada mangiloto kanyak iti pamigatak sakbay kung magtrabaho. Ket no malpasak nagtrabaho agawid agdebalay. Adamot no amang masahe iti likod ko. Isu nga sangag saksakit ti bagbagik. O aya. Sana ulat na parang Lando. Di ba ubing din asawa maya? Ubing agpaiso pare. Angem neruam ti trabaho. Nagagatmat. Naanus pa'y. Kung may isa, paparagsak nakpay, itirabi, pare. Anya? Apay, di ka mamati. Unang nagubing di dyan na asawang parang Lando. Kawan, sa balit tatatiti babae di Pilipinasin. Kung may isa, anya pare? Kasla, panagrik na kagat. Naabrot ko mo dagiti patulod ko king kuana idi. Sakbay kami nga nagkita kin nagkalay sa di Pilipinas. Ha? Saan ka di nga saan ka? Saan kay bagam kanyag idi nga tanangik laeng ti agpawit iti kwarta. Tama nga no lukun naktulaeng dati nubyak uno kaayan-ayat ko di Pilipinas. O wen pare, katagpay sumuti ko na. Wen angem ngay. Sa anak nga nagbidot, parang Benson. Talagang worth it amin ngayon pawpawit ko kung kuha nga dolyar. Tangamin, nasayati so nga asawa. Kaya idinaalag dito'y Hawaii, at addaman nga jak nagbidot ko na. Tanagagat mat, tumulong mat, agtrabaho mat. Sa lang nga dayta,
Ure iti rabi sakbay kami nga maturog paring Benson. Agtrabaho pa'y kanya. Ni, nakaaapal ka man magaya maya paring Lando. Kadyak manamukin ka. Nabayag mo nga diborsyado ka paring Benson. Di ka kumagsapol iti baro nga asawayo mo di Pilipinas. Tapno addan tumot alayom diti Hawaii nga kabadangam iti biyag. Kaya nagbalin nga katakunay-nay mo iti tungpal biyag. Ay na narigat yag may-maysa nga kanayon. Sa bagay. Ustot ako nang paring Lando. Iso nga, sumapulak mat nga rod ti asawaik iti Pilipinas. Apay di kapel lamangan si kan Benson. Manang. Itay pailaan nga naglabay ka ang ad-damot nga data cellphone mo ti at atupagam. Adala ngamin kit-kitayag dito yung Facebook manang. Anya aya data kit-kita. Mangang ka kumapailaan. Bumaaw data labay mon. Saan ako nga mabisin manang. Ay na aya. Sa kaagisam-isam nga kumitkita yan ta cellphone mo. Dala ngamin kit-kitaik manang. Anya aya tikit kita dita. Makyuryusak man. Ading ko. Benson. Gagangailaang ba't bumiro ka iti balasang nga mabaling kong asawaan manen. Nabayagak mat nga diborsyado manang. Huwag nga agpaiso. Ang bagbagaan ka ading ko manang. Ti panagasawa kat saan nga basta-basta. Saan nga tay kit sarsara ka birbiro kem latan dita Facebook. Sa munto kachat kasjay. Kasi mamut manang. Kasi mo tinarami diti ko ubraak ti kumpadrek. Ay na anak ko. Ay ading ko kunak ko ma. Saan nga basta-basta dayta. Ay na adon tinaisagmak gapo iti kasta. Uray dito'y Hawaii. Nga naki-am-amu dalaang iti Facebook. Ket idigaya man pau-pau itanda. Ngam idi awidan da ni Pilipinas. Nagpukaw damutan. Ginungun dawayan dalaang dagiti Hawaiiano. Iso nga agan anad ka ading ka. Paliiwom nga nasayaat dayta kacachat mo. Narigat ti kasta nang runa no di mo amot kinatao no kinasyasin no dayta kacachat mo. Nasaysayaan pa agpaireto kalatan. At damot ni kaanakan lalay di Pilipinas. Di ka kumagpatulong kingkwana. Nilala? Kawan. At dan sa naibaga na kanyak idi nga kabats na kanong nga agsapsapol mat iti asawaan na nga Hawaiiano. Di ka kumakasarita ni kaanakan nga lala. Ta iso ti pagpatulungam agpaireto ka kingkwana. Alapadasik to mga rod manang. Ada na ibaga kanyak ni Antim, lala, nga, ada ka no, kayat mo nga ireto nga, bats mo kanyak. Ay, wanang kalada. Ket, amamom unay dito nga bats mo. Wanang kal. Balasang pala isuna. Ken di kinagpaisuan na, saan ko pa nga napuutan nga nakinobyo. Ang imita, agsapsapol iti asawain ng Hawaiiano. Ket si ka iyad mo, taagchat kayo. Kitaik mga rod, tiladawan na. Ay na, napintas isuna, uncle. Siyak ti mangibagbaga keng kan. Agbagay kay unay. Alaman? Ago record, uncle, ta-isend ko ti picture na. Na-isend ko na, uncle. Ago rekabit nga rod, takitaag. Iso detoy. Wen, uncle. Mayat, napintas. Yung api nga, aging gaita kat balasang pailaang. Diyak nga na mo, uncle. Siguro ako, awan iti kayat ng asawain diti Pilipinas. Siguro, talaga nga naikaring nga Hawaiiano at asawain na. Iso nga yagawam, uncle, ta mga numaunaan dakat sa bali. Sige nga rod ka anakan, lala.
I-friend request ko nga raw, nag-friend request aking kuana, tano i-accept na, i-chat kunto adagos. Oh, Lala. Ay, uncle. Ay na, uncle. Maragsakan na nagawid kayo kadanti. Una, talaga nga makawawid din ako. Kaya't ko launin nga makita iti personal ni Trisha nga bats mo. Ay, hanggang ka di pa nagkita, uncle. Saan man? Nagkita kami di airport din. Ang kas ninamnamak, medyo mabayin pa ilaan nga makisarita kanyak. Dinto nga, manuabulanan nga ada relasyon me. Ay, kasta nga talaga, uncle. Siyempre may kawamot Malaksid nga medyo dakkel ti age gap yo. Kaya talaga nga, saan nga nairuam nga makitumtumpong iti lalaki. Kaya't na nga talagang ti umasawa mo. Sa bagay. Sige, inakarod asikasuan ni Trisha. Baring no, may asasidig na tirik na kanyak. Kaya sabi ko kinaawatan kami kadeti panagbakasyon ko. Tanukas kasano, ipagnakton ti panagkalay sa amin. Ay, excited ak para kada kayo, uncle. Saan kanto agbabawi keng kuha na, uncle? Basta siya tinangireto, sigurado, approve day ta. Agyaman aktrisya ta pinaggantikid daw ko nga makapag-date ta nga daddatalaeng. Kin pasensya kan. Manibo di simang pet kami. Awan ti privacy ta. Halos inal daw mo't ngagpadaya. Okay lang, Benson. Maawatak mo. Tigidi pagyamanan ti kini Apo Diyos. Nasalunat, kaya nasaya at ti isasang bayo diti Pilipinas. Ken awan ti dakas nga napatpasamak kada kayo. Ket detalaon iti pagyamanak. Ken agyamanak iti dakkel nga naitulong mo kanyak. Nangruna ti pamilya. Nga iti lasod iti sumagmamano nga bulan nga relasyon ta. Dakkel iti naited mo kanyak. Nga ori no sa anak ngagkid daw. Mangmangtid kalat ta. Dakkel tinaitulong na para iti panagpaagas ni mother ko. Pakaragsakak mo ti makatulong keng ka, Tricia. Kastanto mo lang ti pagtungpalan na. No bilang laeng ta, adan tugas-gasat ta, ket data ti agkatuluyan, datanto mo ti agbinadang iti Hawaii, ket agtinulong tanto, namang mangiyahon ti pamilyam iti kinarigat. Praise the Lord. Thank you so much. Agyaman nagtadimting kay ti biyag ko, Benson. Rumbeng nalaing agkararag tangarot. Ha? Anya? Agorder ta ko mapala ti kanenta diti restaurant. Madamdaman to laing yan. Kaya't kula unay nga, alayin dati nga gundaway. Tapno ti kasta. Kaya't agdayaw, kaya't agyaman kini Apo Diyos. Iti ado nga bendisyon nga ipapaina. Kanyak, kadatayo, kadata. Iti relasyon ta. Agdumog ta. Igamam ti imak. Adop ta. Saan mo nga panunutin ita? Awan ti pilpil yan na lugar, ti panagdayaw, panagyaman, kin panagkidaw ti tulong kini Apo Diyos. Iso ngagdumog ta, ket igidam ta dagiti matata. Man nakabali na Diyos, agyaman kami launa, iti dito nga gundaway, nga impay mo kada kami. Iti amin na bendisyon, nga ipapay mo iti tunggal aldaw. Kada kami, kastamat din iti pamilya mi. Thank you, Lord, ti isang bay ni Benson iti biyag ko, kin iti biyag ti pamilya mi. Dagkalaunay nga naitulong na iti pamilya, nangruna iti pag nagpaagas ni mother ko. Thank you, Lord. Takanahin mo isunang ikan iti pigsa ken kirid tapno agtrabaho tapno iti kasta ket maramid na digiti pagserbihan na amin nga pagrebingan na diti lubong diti rabaw ti daga. Ket Lord, thank you so much. Ket sapay ko matituloy mo ti panang bendisyon mo ken kuana. Ket iti kumamabita panawen, Lord. Ket
mailakad din, ti panangtawing na kanya kiti Hawaii. Tap nadadupay, Lord. Ti maitulong mi ti pamilya, kastamot tin Lord. Dakdakkel may sublimi, may subad mi king ka. Kadigiti nararamid mo, kadigiti papay mo iti biyak mi, Lord. Thank you so much. Ken agyaman kami, Lord, iti det yung aldaw nga panagkadwami kini Benson, ket sapi ko ma. Tarabayan na kami iti kam panagawid iti balay mi. Ket Lord, bendisyon naman ti taraon ngayon kami lakaman ita nga oras. Ket sapi ko ma, Lord, tagserbi nga pigsa ken kirid mi dagiti nga taraon nga agserbi kada kami. Ket sapi ko ma, Lord, tayo tuloy mo ti kinasayaat mo kada kami. Amin di gito daw dawat pitinakan nga po mi Jesus. Amen. Amen. Mabalintan ti agorder. Ha? Sige. Naglag-andirik na. Saan ka di? Ha? Anya? Limag-andirik na. Saan ka di? Nga, nakapagkararagta. Nakaitadadayaw kini Apo Diyos. Thank you ta iti amin nga bendisyon na. Nga, nakapagkiddaw tamanan iti nananay pa nga bendisyon. Iti inaldaw-aldaw. Uwan, Trisha. Gorder na karoten. Kat mabisinak launa yun. Oh, kumusta di bakasyon mo? Parang Benson. Ay, parang Lando. Abi, kasla saan mo nga mapagsusuro ti trabaho? Saan ka di nga naragsak ka kung mga nagsubli diti Hawaii, takalpasan di sumagmamanabulan kat nagkita kayon kani Tricia nga kayan ayat mo. Nagkita kami nga agpaiso, parang Lando. Ang impacheck nga saan nga da kami tin naikari ti tunggal maysa. Anya? Apay mo't pare. Diyan ka mo pare. Kasla, saan kami itong agkatunusan? Apay mo't nga naibagam data parang Benson. Basta pare. Kasla sa balit diyan ka mo. Sa balit pagtartarayan ti lubong na. Anya? Kitapay. Baka mo't kami no, di mo naala. Ha, anya? Baka mo't kami no, di ka naka-score. Di na kasiguro pinagustuhan. Baka mo't kami no, nakurag di titadbugin ko na. Saan man? Kaday dyan. Nagpaisot ko na. Awan ti napasamak kada kami. Bayat iti panagbakasyon ko di Pilipinas. Agad baka mo't kami no, di mo inawis paring Benson. Kasano nga awisik paring Lando. Ket tunggal adda papanan mi. Tunggal adda aramiden mi. Kanayon nga nakaigim ti Biblia. Ken kanayon kami nga agkarkararag. Kasla madimamad nga awisik ngayon kami agcheck. Inta adda mapasamak kada kami. Anya? Uwan pare. Sobrat kinarelihiyosa na. Amangan mo't no saan kami tulag katunusan. Kasta aya. Malakit saan nga siguro isot ti kagasat mo sumapol ka man di sa bali na pare. Wan. Kinasarita ko hindi ka anakan lala. Ket adda ka numan ireto na kanya kon nga sa bali nga kabats na. Pasensya ka lang din kanakan, no? Saan kami nga nagkatuluyan kadeti mo nang inretong kanyak? Okay lang, uncle. Mawatang kamot, saan mo nga kayat ni Tricia? Uwan ngagpaiso. Makajos kami ni Suna. Kababayin mo't no, itugot asawaik, itugot ko di Hawaii, inumak mo't nga ti arak, agbisbisyo ak. Bakakit no, suntulat ti kanahan mi nga pagapaan. Sa bagay, uncle. Akit, kumusta kayo magkarot kini Angelita? Ha? Okay kami mo. Mano nga bulan nyo ka din, uncle? Adamot 5 bulan mi kini Angelita.
Excited ak karon nga kita kami. Madamdama, agkita kami. In kami mangan di restaurant. Ay, excited ak para kada kayo, uncle. Saan na balen? Mas okay ni Angelita. Ket sigurado ak nga ison ti makatuluyam. Basta lagi di saan mo nga araramiden tinaramid mo di uncle nga saan mo latang nga renepreplyan ni Trisha idi. Basta saan nga kaslaki ni Trisha nga sobra ti kinarelihiyosa na. Amang ano di kami tumulag bagay. Uncle, saan nga relihiyosa nga kaski ni Trisha ni Angelita? Sigurado ako nga ison ti kayat mo, ket ison ti asawaan. Sapay ko mga rod tapumudno day tayo bagbagam, kanakan lala. Agyaman naglaunay, Angelita. Tapinadgam dikit daw ko nga. Agdate ta, ita nga. Umuna nga aldaw nga isasangpet ko dito Pilipinas. Agyaman nakpet keng ka, Benson. Agorder ta nga ro din. Amo to iti tamin, no? Ha? Siya akong ti agorder iti kanenta. Ha? Amom ka didagiti kayat ko akanen? Ay, saan ko nga amo digiti kayat mo akanen? Ngem rumbeng nga siyak ti mangpili ka digiti kanenta. Ha? Anya? Rumbeng na laeng nga digiti healthy nga makmakan laeng ti kanenta. Ha? Anya? Sapay kahit ko kumati agorder iti bagnat. Nabayag kami ng gajak nakaramang kahit. Sa bali laeng ti bagnet diti Pilipinas, kumpara jay Hawaii. Ay na, saan ka nga mangmangan iti bagnet? Siya kung ti mangibagbaga keng ka. Saan nga agbayag ti biyag mo, nung na-SM ka mangmangan ka digiti bagnet, wano digiti nalalanit, digiti karkarne. Anya nga ruti ka nanta? Agsalad talata, naggulay ta. Ha? Uri adda ko mamala karne na. Ay nasaan na mabalin? No siyak ti maasawam, ti kayat ko, agbayag ti biyag mo. Ti kayat ko healthy ka kanayon, kasano ka nga makaubran no agsakit ka. Awan numangan ka digiti maiparit amakmakan, digiti saan nga healthy nga amakmakan. Dakkel ti tendency na nga agsakit ka. No agsakit ka, kasano ka makatrabaho. Panpanunong teklaeng ti salunat mo, Benson. Tadyak kayat, nga agsakit ka. Kasta ti panangipateg ko keng ka. Okay. Agordera ka ti beer, dito waiter. Beer? Ay saan? Ha? Agdanom kalatan. Weno iminom ka iti juice. Kalamansi juice, lemon, weno anyaman nga juice. Basta saan ka nga soft drinks, nangro na iti arak. Ha? Ay na, ipakpakaunak keng kan No siyak ti kaduam, rumbeng nalaeng nga healthy amin nga ipapaunig mo. Kas kanyak, tuladin nak. Iso nga uri no, kas tititawen kon? Kitaem ni Lala, bakit nila nga nang imiti siyak? Ngamin, hanga healthy di kang kanin na. Siyak, masapol nga healthy amin ti kang kanet. Tapno agtalina ed ti kinaubing ko, ti kinapusaksak ko, ti kina healthy ti bagik. Agorder tan. Sikalata ti manganen. Saan ako na mabisin? Angelita. Anya? Ay, di kamot maawatan ading ko. Manang. Ure laduwan ti inreto keng kanilala nga kaanakanta. Angim, awan na pulos ti intong palmo kadakwada. Kaapay. Nakasingsingpot mo't dayjay mo na nga inreto na keng ka. Dayjay Tricia. Religyosa pa'y. Managtulong iti pamilya na anya palat sa pulam ka dayjay. Saan nga da kami tinagkagasat, manang? Anya nga gapo. Basta. Kaday tayo may kadwa. Nakapinpintas mo, nakaseksiksi. Nakapinpintas na kamay meti kudil na. Diyak amo, di ka maawatan. Kaya't mo sa amit tigurang wino bakit? Haan manang.
Kat apay nga raw, nga di mo kinayat dyan may kadwa kat nay. Naka-healthy. Di dak mawatan manang ko. Anya, siyak pa yan ti di makaawat ken ka. Sika ti dik maawatan, Benson. Agsapul ka iti asawaem. Ireto da ken kan dagiti awanin ti sapulem pay. Angim di mo mat kayat. Anya ayat ti kayat mo. Basta manang. Saan nga da kami ti naikari ka dagiti inreto kanyak nilala. Ket anya nga raw. Agpaireto ka manan kababain mo't ken nilala. Saanin nga rumbing nga di reto da kanyak manang. Tamabalinak mat nga bumirok iti Facebook. Kasla ti narabid ni parang landong nga kaubraak. Anya, kayat mo pa yan ti sabali nga tao nga di mo pa'y am-am mo ngem dati am-am mo ti kaanakam. Sana balin manang, makigasang-gasa taglaya ngayon. Kasla ita, adda ka chat ko. Anya, iso nga makigasang-gasa ta. Tabareng ison ti pumudno, manang ko. Oh, Benson. Alagat, ag-enjoy ka Itatalain nga agkita kalpasan iti sumagmamanong nga bulan nga. Agchat-chat talain ka nag-video call iti Facebook. Sige lang, Hershey. Medyo mabain na kami, ta. Jagmat amamon, di ti kakadwam. Ken, saanak ba't une nga napigsa uminom? Ay, pasensya kan, napigsa kami nga uminom iti arak. Ken, mayat di ti kakadwak. Kwela dagitoy. Sige. Sige lang. Damagig man ka, Hershey? Andi jay, Benson. Talaga ka di nga mahilig kayo nga umin-inong kadagiti bar? When? Kasan ng ti anak mo, saan ka di nga? Single mom ka? Dakil mo't di anak ko. Adamot nakam nan. Ken, apay, awang matidakas na. Rumbing nalay nga again joyak mo't kadwak digiti friends ko. Tasaan lang nga puro problema. Sabagay. Ken, alayk man dati nga gundaway, Benson, nga agyaman ken ka. Thank you, Gapo ken ka. Ket, natulungam ti pamilya. Ay, awan di anyaman na. Thank you, DJ. Inted mo kanya nga nagpuunak iti negosyo. Kasamot nga talaga. No napatik kang kadya tao, tulungam. Aging ga ita, dinakpay niyam amoy iti pamilyam. Apay, ada ka di problema? Kwa. Di mo ka di kayat nga maamudag nga puta. Adan anak ko iti kinabalasang? Ay, kwa. Ken, kasla happy gulaki ti lifestyle ko. Nga, umin-inumak iti arak. Nga adabisyo. Saan ba't kidi? Kat api nga ron. Rumbeng na laing ko mangyam amunak iti pamilyam. Sige. Saan nga problema dayta? Ay, talaga? Inton ka ano nga ron ti umay ko di balayo. Umay ka nito bigat. Total, agpadaya kami. Inton bigat di balay. Kasla madit pa nagkit-kita kanyak ti pamilyam, Benson. Saan met? Mariknak nga kaslang saan nga napintas ti panang welcome da kanyak dito balayo. Pagkunaham. Itaynak pa lang nga misuotan ti kaanakam. Ken uri ti kabagis mo. Imanang mo. Kasla nagtadim ti pa nagkit-kita da kanyak.
Apay nga mimot nga intugot mo di kiti barkadam. Ket, siyempre, madila ti damo nga impresyon daking ka. Tadamom ti umay ti balay ka. Kastaon iti panagin inom yu iti arak. Ah, ket apay. Jakmat kayat ti agpamarang iti sangwanan ti pamilyam. Ti kayat ko, no anya talaga't kinataok, no anya kinasyasinok, iso ti makita da. Tapno saan danton nga mas daaw. Ken may isa, italaang mat nga ipapapas ko ti panagin inom ko nga kadwak dagiti barkadak nga isut ibilang ko nga pamilya nga mangipatpatag ken mangisaksakit kanyak. Ta syempre, nagsaritaan tan nga ikalay sanak to saan ka di? Ha? Ken alain nak to di Hawaii. O, di saan kung to maaramid di gituyan iji Hawaii. Ket madak to mo di Hawaiian, ipamaysak tumeten ti agbalin nga asawam. Ipamaysak tumeten ti tumulong ken kay ti babae ni ti panagtrabaho. Tapno no, adad nga matulungan ta ti pamilya ta dito Pilipinas. Ken ipamaysak tumeten, ti agbalin to nga ina, dagiti agbalin to nga anak ta, Benson. Iso nga saan mo ko mga tagidaksen no, makin inumak ka dagiti gagayem ko nga nasingid unay kanya. Uun mo't kidi eh. Tila pang panunutek. Sa balit ka ipapanandamanang yung ti pamilya. Na siyempre, damo da ka makita, sakit kas na nga. Nga, inatiyo pa'y digiti lalaki nga mamartik diti lugar mi. Anya? Ngem, awan mo't kidi ti problema. Usto mo't kidi ti kunam. No anya ti kinataom, iso ti ipakitam, rumbing na laing nga kasyay. Nga saan ka ngagpampamarang iti sangwanan ti pamilyak. Agyamanak ta maawatan, Benson. Ang makaturo ka klauna yin. Baka saan ko nakabailan ti ag-drive. Ket di kita kakadwam. Mabaling ka di nga. Umyanak na ta dituhin. Kasano ko di kita kakadwam. Makaamudat biyagdan. Kaya da day tatagawid din. Anya? Apekas na. Anya? Kasla saan ka maragsakan nga? Umyanak dito balayo. Ha? Apay mo't nga nakunam dayta. Nga kasla mailang ka nga amangan no adama sa uti pamilyam nga italaing nga makita dak italaing ngayam amudak kadakwada iyam amunak kadakwada ti pamilyam ket umyanak dito balayon ket agkaidatan ay ket saan ka di nga datan tumot ti agasawa isumot ti napateg saan ka di nga oren anyat pananutin sa bali nga tao rumbing na laing nga surutin ta tirik nata. Oo. Saan ka di nga nabayag mong ibagbaga kanya kidin nga excited ka launin nga agawid, akita ta, nga maarakop na, maagkam dagiti bibig ko. Uwan. Uwan Hershey. Excited ak na talagaan. Apeng orad na saan ko nga marik nang excited ka, Benson. Sana bale. Aramidik ti amin. Tapno agbaliw to ti rik na ken panunot ti pamilyam. May papan kanyak. Amok nga saan dak siguro nga kayat. Tadamo dak ang makita ket nakita dangan nakininom makadagiti barkadak. Ken siguro gaputa adan anak ko iti kinabalasang. Panunutin da siguro nga adu pa iti babae nga mas deserve mong imiti siya. Saan mo siguro nga kasat panunod? Saan man?
Madlaw ko, babae ak. Napigsati, napigsati instinct ko. Amok Benson, gaputa babae ak mo. Uremot siyak, ano siyak ti ada iti lugar da. Kastamat siguro ti mariknak. Angin kasti ko nak, aramitik ti amin. Tapno ti kasta, maklundak. Nga agbalinto nga asawam, nga Mrs. Benson. Nga agbalinto nga kaming ti pamilyam. Ket kasti, karikeng ka, idi adda ka pala di Hawaii. Idi agchat-chat ka, nagbid-video call tapilaeng. Aramidik ti amin, ita nga kaandam dito Pilipinas. Tapno paragsaking ka, Benson. Babaen ka dagiti agek, kinarakop ko. Benson. Hershey. Benson. Hershey. Talaga ka din ha? Aramidim amin dagiti imbagbagam iti agchat-chat tapilaeng. Apay ti panagkunam agjojo kaklaidi. Medyo, Diyak namin impagarup nga. Ipaypaysum dagiti imbagbagam la kanyak idi nga. Nga aramidim apaman nga agkita ta. Ay na. Siyak na ti tao nga nakanayon nga tiket ko ti agpakatotoo aklat akanayon ken ka. Isang anyaman tin sawsawan ko ken ka, anyaman digiti inchat ko ken ka nga aramidak. Talagang aramidak. Pati digiti dati imbagam nga api kan di mo maibaga, Benson. Kasla kami jak may imagine nga mapadasak ti kasjay, Hershey. Ay na. Deserve mo laeng nga maparagsak. Gaputa pinarparagsak nakmet. Gaputa tinulungan ti pamilyak, bayat ti kaadam di Hawaii. Ken, dakil launi nga pagyamanak, tapanggip nak nga ikalaysa, nga alain ni di Hawaii. Iso nga aramidik ti amin, Benson. Amin nga inkarit keng ka nga aramide. Itong palag. Halaman nga rod, Hershey. Kit jak pulos may imagine nga mapadasak di kasjay. Aya? Day siya lagayam. No napatig kanyak ti tao. Kabailak nga aramiden ti amin, Benson. Tandaan am dayta. Iso nga sapi ko ma. Tagnanayon tumit ti panangipatig mo kanya. Uwin, Hershey. Rugyak nga ruten. Una yan. Impay-payso na nga talaga. Grabe mo ten. Talaga nga inarabi na ti ibaga na nga panang romansa na kanya. At ipagarup ko kit ang angaw na laeng. Ni. Pumapababamot tayo. Ipipiso na ka talaga. Dandani makadaano nang idya nagbaitan dagiti lupok. Ginamatan nan, Diyos ko. Ni, kas lagi igim ti mikroponon. Ketrugyan nanti ko mansyon. Sana kita-kitan. Adda nga rumugsuak. Adda nga makaparugso. Ti pa nang kita na kanyang bayat nga. Deta. Diyos ko. Kasi gayam tirik nana.
Daytan. Oh. Oh, Diyos ko. Kaslag pulpuligos ti lubong. Kaslag pulpuligos ti lubong ko, Diyos ko. Pinakisaksak mo lapay ti bukal ti tarong. Malagip ko daydi. Malagip ko daydi ko na dati. Dati inreto kanyak ni Lala. Madik kano kang kanin ti bukal ti tarong. Tahang kanong healthy. Ang pengarod ni Hershey. Kang kanin na ti duwa nga bukal ti tarong ko. Kasta ulit ti panangkaan na. Hershey! Pasensyakan. Pasensyakan, Hershey. Ha? Okay lang. Saan kumutin nga natiririknak? Saan ko nga natipilan? Okay lang. Saan mo nga naskin ti agkid daw ti pasensya? Unang natilmon mo samot tinta. Naiputok kumot yung taunig ting hiwat mo. Okay lang kung nakmutking ka. Aga pumutking ka. Kitkasti ko na. Idi agcachat tapilain. Aramidik ti amin. Gaputan ang patig ka kanyak, Benson. Sana bale. Bumawi agton in sumarunong around. Sumarunong arikos. Bimawi akmet idi may kadwa arikos kasinyong aklunek nga mababainak idi damo. Tadyak na pigilan ti bagi kasinyong kat naglipasak. Ti babaing ko kat naiputok ko di unig tingiwat ni Hershey. Ang imawan pulos ti amnyaman kenkuana kaslasaan na nga kaaryak tinapasamak. Nakitak pa'y di pa nagtilmon na kasinyong kat ad-addan ko na ti panangapatag ko kenkuana. Tay pakita na pinaniknikan na nga napategak met kenkuana. Naulit pa'y itinamin ado nga daras. Ti panagpapas mi iti ragsak kini Hershey bayat iti panagbakasyon ko kasinyo. Ang emjak pulos ni namnama. Nga uray no kasanon ti kinaragsak ko. Kumontramet ti pamilyak iti relasyon mi. Ay na, saan nga mabaling nga iso ti asawaam si ka? Benson! Manang, api nga da kayo ti agdesisyon. Kat api di kala panunutanan. Oh, among matandi kinatao na. Mamartek, oh. Malaksid nga addan anak na iti kinabalasang ading ko. Kasjay pa iti ugali na. Agi pa kasto iti barkada na. Damo pa lang agkita kayo. Damo ngayam amo kada kami. Sakit imyan ditoy nga nakiidaking ka. Manang, awa mo tidakas na taagayan ayat kami kini Hershey. Agayan ayat kayo. Di mo la makita, saan ka di nga nalawag kay ka Benson nga gun dawayan na kalaang gaputa hawayano ka, gaputa adodolyar mo. Saan nyo kung maibaga ti kastamanang? Saan maganda kayo ti kadkadwa ni Hershey? Saan maganda kayo ti magitsatsan wino magisarsarita king wana idi? Ay, idi pailaang ading ko. Saan ko na kayat dayta? Insukat mo kit din dagiti nakasaysaya at ngayon reto ni lalaking ka. Kadayta nga, nabisyo unay nga babae. Oh, kita man. Anyan tot masakbayam ka dayta nga babae. No alaim di Hawaii. Baka sakit ti ulom tulaing dayta. Baka isuntulat ububra na inumiti arak. Agbarbarkada, agbisbisyo. Saan manang? Anya nga saan? No kastat ugali na dituyin ading ko. Ad-danton nga kasjay. Ad-danton iji Hawaii.
Nangruna into na datrabaho na da kwarta na. Amang angkat no isina na kanton into na datrabaho na. Manang, saan kay kumangami nga judgmental? Don't judge the book by its cover ako nada. Kita man, tibagin na nakarugruget. Adope nga tatuna. Kat man ano relax ka lang manang. Anya kumano datatuna. Anya relax ka sa nuwa ka ma-relax. Dinto nga si ka, mailawan ka, mayaw-awan ka, di mo amot pagturturongan ti biyag maun. Diyak nga rod kahit nga may sagmak ka ading ko, gaputa na patig ka kanyak. Ay na, sana mabalin. Nga gun dawayan da kalaang, isabali nga tao. Nga isuda. Diyak ipalubos ading ko. Nga addan to ti tao nga manggundaway king ka. Nga mangloko king ka. Ay. Sayang laeng, dete manong nga tawan nga nagrigrigata medya Hawaii. Iso nga saan nga mabaling nga day tati asawaem. Sumapol kay di sa bali. Manang, dakkel ti respeto kada kayo. Ngem day tumot na banagan agkat saan ko mga rumbeng nga dakay ti agdesisyon iti biyag ko. Siyak mo ti makiasawa, saan mo't kada kayo? Saan ka di? Anya pare? Problema nga ron pare. Tasipo di nakasubliag di Hawaii. Kas lalim mamiis mo ting kanyak ni Hershey. Allah, api nga ta. Diyan mo. Angin kasla maditirik na nga saan nga maaklon ti pamilyak isuna. Nga, haya po, kitimbagam ko paring Benson. Nga iso nga talagat nakariknaam ti nagpaido mga ragsak. Ha? Imbagam ko mga Imbagam ko deti na aramid na, weno na iparik na naking ka, nga saan nga pulos nga imparik na king ka di sa bali nga babae. Kasla madi mambot nga istoryaik da ijay, paring Lando. Saan ko met imbaga nga, literal nga istoryaim di napasama? Hindi la ilawlawag mo kadakwada. Nga saan nga iso na laeng ti nakariknaam, iti nagpaidu mga ragsak, nga iso na ti nakakitaam, deti talaga nga awag na dayjayin. Nga iso ti makitkitam nga agbalin to nga katakunay na mo itibiyag mo, nga agbalin nga katunusam, kasjay. Di nga rod maawatan ni manang ko. Di maawatan ti pamilyak. Nga gapo iti naglabas na. Gapo iti bisyo na. Kat ti pagarupdan kat dakas nga tao isuna. Nga gundawayan naklaang. Dahil tatirigat na, pare. No bumibiyang ti pamilya, iti panagdesisyon mo, iti bukod mo abiyag. Narigat ti kasta. Anya nga rod ti rumbeng aramidag. Akit. Surutem tarik na mapare. Unang ti problema. Kasla umad-adayumatin ni Hershey. Tamarik na siguro. Nga saan na kaya ti pamilyak isuna? Ay aywem apare. Uray kasanot pa na ngay ayop kin Hershey kasinyong ngim saan kon nga mapasubli ti dati nga ragsak na nga makichat kanyak. Saan ko na mapasubli ti dati nga kinabara ti relasyon mi. Nga uray no LDR kami kat mariknaklat ta kuma. Tanariknak mo't idi sakbay kami pa nga nagkita. Sakbay pa nga niya mamukisunay ti pamilya. Panagriknak kasinyong kat iad-adayo ni Hershey ti bagina gaputa. Gapo iti luksaw na siguro, gaputa nasakit na akam na, ta saan nga maaklon ti pamilya kisuna. Angin kayat kumit nga ilaban kasinyong ta isumot ti pagragsakak na talaga. Ken iso ti nakariknak iti kunkunak nga nagpaido mga ragsak. Nga saan ko nga mabalin nga
nga isawang iti programam dagiti nararamid na maparagsak laeng. Tama nga no umapal kay laeng kanyak kasinyong. Balakadan dakman kasin no anyat kasasayatan nga aramidek tapno ti kasta agsubli ti dati nga kinabara ti relasyon mi kini Hershey. Tapno no agsubli ti dati nga langin-langin mi. Ket anya mo ti aramidek tapno no ti kasta ket malawlawagan ti panunot ti pamilya nga saan da ko mga ijajudge ti tao. Base laeng iti makitkita da iti panlabas nga kunada. Nga amwen da ko maumuna, ti kinatao ti may sa tao, sakbay da nga husgaan. Kat sabi ko mga kasinyong, nanyan to pagtungpalan ti relasyon mi kini Hershey, kat sa anak to ko mga agbabawi ka maudyanan na. Ngayon panagriknak, mariknak mo, gaputa siyak mo ti makisarsarita kengkwana, panagriknak kat napudno mo't isuna. Jaklaan mo kasin yung dahil di nga ron ti bakabuklan ti bakasarita kasin kastikunadan iti lubong ni Ayat itinagan ni Ayat gagangay laeng dati makigasang gasat ket kas kanyak makigasang gasatak tano iso agad di nangabaka angem no saan nga iso ni Hershey ti para kanya aklonek ti gasat ko ket padasek to manan ti gasat ko into no maminsan. Sabay ko magat na kay Batit Adal dito nga pakasarita kasinyong nga imburay ko kada kayo. Ket agyaman aklaunay kadagiti makaited ti balakad. Agyaman ken ka ti anos ken laing mo nang Ted Biag dito nga pakasarita ak more power to your program and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo. Benson iti Hawaii.